Mae'r cryd yn dymchwel. Mae dy wyn yn cuddio mwy. Poteli gwag o'n hwmpas. Yn gofyn pa mae pwy. Mae'r ddinas fawr yn galw. Yn lleisio ar y gwynt. Wel, pwy oedd wedi dyfalu'n gywir taw fi fydd yn dysgu chi blwyddyn nesaf. Rydw i yn gyffroes iawn i gwrdd â chi yn iawn blwyddyn 5 ac i ddysgu chi blwyddyn nesaf. Rydw i yn gwybod efallai eich bod chi'n teimlo chydig bach yn ansicr am ddod i flwyddyn 6, achos bod pethau wedi bod yn wahanol yn ddiweddar. Efallai dydych chi ddim wedi cael cyfle i ddod yn ôl i'r ysgol cyn y gwyliau haf. Peidiwch â phoeni. Mi fydda i yma i'ch helpu chi pob cam o'r dag. Felly, pa ffeithiau hoffwn i chi i wybod amdana i? Wel, dwi'n mynd i ddechrau gyda chydig o ffeithiau amdana fi ac o ble yr ydw i wedi dod yn wreiddiol. Dydw i ddim yn byw yng Casnewydd, ond rydw i ar hyn o bryd yn byw yng Nghaerdydd. Ond dydw i ddim yn dod o Gaerdydd yn wreiddiol. Yn wreiddiol, rydw i'n dod o rywle o'r enw Aberystwyth. Oes unrhyw un wedi clywed am Aberystwyth, neu'n gallu dweud yn rhywbeth diddorol i fi am Aberystwyth? Ond nid Aberystwyth ei hun o'n i'n byw. O'n i'n byw ar fferm yng nghanol y wlad mewn lle o'r enw Trefenter. Wel, beth am fy nheulu i felly? Wel, mae mam a dad dal yn byw ar fferm yn Aberystwyth. Enw dad ydy Trefor ac enw mam ydy Annette. Mae dad dal yn ffermio ac yn gofalu am yr anifeiliaid. Mae gyda ni defaid ar hyn o bryd ar fferm. Mae dad wedi gwerthu y gwartheg i gyd. Mae mam yn hoffi garddio ac mae hi'n hoffi ysgrifennu, a mae'n hoff iawn o ysgrifennu straeon, storis gwahanol. Mae gen i hefyd dau frawd bach. Fi yw yr hynaf. Mae fy mrawd canol, Dylan, yn byw yng Nghaerdydd hefyd, ac mae e'n pensaer architect. Mae gyda fe ddau o blant bach, Rowan, sydd yn mynd i fynd i fewn i blwyddyn 3 yn Ysgol Gymraeg yng Nghaerdydd, a merch fach o'r enw Ariadne sydd ddim yn 1 oed eto. Mae Rowan yn fachgen bach hoffus sydd yn mwynhau Lego a sy'n mwynhau hwyl. A mae Ariadne chydig bach yn wyllt. A mae Rowan yn dweud mae chydig bach yn ddrwg bod hi'n cute iawn. So dyna Dylan. Mae gen i frawd bach a nawr. Mae brodyr bach yn gallu mynd ar eich nerfau chi, yn gallu bod yn annoying, a mae fy mrawd bach i yn mynd ar fy nerfau i yn aml. Enw fy mrawd bach i ydy Rhys. Mae Rhys yn byw yn Llundain yn London. A mae yn animeiddiwr. Mae e'n creu ar hyn o bryd rhywbeth ar gyfer Netflix. Felly, mae e'n brysur iawn yn gwneud llawer iawn o waith celf. Felly dyna fy nheulu i. Wel, beth arall allai ddweud wrthych chi amdana i pan o'n i'n fach? Roeddwn i yn hoffi gwisgo i fyny. O'n i'n cymryd rhan mewn cystadlaethau gwisgo i fyny yn y carnifal yn y pentref lleol, a roeddwn i'n hoff iawn o wisgo fyny ac yn cystadlu wrth wisgo fyny. Pan o'n i yn 6 oed, roeddwn i mewn cadarolwyn wheelchair, achos roedd gyda fi rhywbeth o'r enw Perthes disease oedd yn problem gyda fy nghoesau. Ond ar ôl blwyddyn a hanner o fod yn y gadarolwyn, wedyn dwi wedi bod yn hollol iawn a dydw i nawr ddim gyda unrhyw problemau gyda fy nghoesau. Roeddwn i'n lwcus bod y doctoriaid wedi edrych ar fy ôl i yn dda iawn. Yn fy ysgol gynradd,
Roedd rhaid i nhw adeiladu ramp i fi ddod i fewn i'r ysgol achos bod gyda fi cadarolwyn. Felly mae hwnna'n ffaith diddorol amdana i, falle byddwch chi ddim wedi clywed o'r blaen. Wel, beth arall allai ddweithio chi amdana i? Wel, rydw i yn mwynhau chwaraeon arbennig o'r enw pêl feddal, softball. Nawr, beth yw pêl feddal? Wel, pêl feddal yn gymysgedd o rounderi, rounders, a pêl fas, baseball. A chi'n chwarae gan ddefnyddio maneg fel hyn a pêl. Nawr, mae yna peli gwahanol maint ar gyfer bechgyn a merched, a mae gyda chi faneg, a mae rhaid chi dal y bêl yn y faneg. Nawr, weithiau, rydw i yn wych yn dal y bêl yn y faneg, a weithiau, rydw i'n dal y bêl gyda fy nghorff. Dydy pêl feddal, softball, ddim yn feddal o gwbl. Mae'n galed iawn. Dwi wedi dweithio chi chydig bach am pêl feddal a'r ffaith bod fi'n chwarae tîm Gymraeg yng Nghaerdydd yr enw Teirw Taf. Ni oedd pen campwyr blwyddyn diwethaf, a rydw i nawr yn mynd i ddangos chydig bach o fi yn dal y bêl. Dwi'n gobeithio byddai'n defnyddio'r maneg a nid fy ngwyneb. Bant yn ni. Rydw i wedi bod i deithio i Awstralia, Seland Newydd a Fiji gyda Miss Davies o flwyddyn 5, oedd yn dysgu 5 blwyddyn diwethaf. Roedden ni, tra bod ni'n teithio, wedi mynd yn sownd mewn storm eira yn Seland Newydd, yr eira gweithaf ers 35 o flynyddoedd. Felly, roedden ni sownd mewn campervan yn yr eira, roedd hynny yn oer iawn. Rydw i hefyd wedi gwneud skydive pan o'n i yn Awstralia. Roedd Miss Davies a fi wedi gwneud skydive yn rhywle o'r enw Cairns yn Awstralia. Roedden ni wir wedi mwynhau wneud y skydive. Roedden ni chydig bach yn ofnus, ond roedd e mor gyffroes. Ond roedd un Rydw i'n hoffi bwyta môr lawes neu squid, dydw i ddim yn hoffi bwyta tomatos o gwbl. Fy hoff le yn y byd yw traeth Llanrystud. Rydw i eisiau mynd i America achos dwi erioed wedi bod yna o'r blaen. Dwi'n hoffi darllen. Fy hoff lyfr pan o'n i'n ifanc oedd The Magic Faraway Tree gan Enid Blyton. Fy hoff le wedi porffor fy mod yn hoffi'r lliw gwyrddlas turquoise hefyd. Dwi ddim yn gallu dawnsio'n dda iawn, a fyddwn ni'n caru gallu dawnsio yn dda. Dwi ofn pre-cops. Roedd fy mrawd bach wedi gweithio ar y ffilm Gravity, sy'n ffilm enwog iawn. Fy enw canol i ydy Haf. Pan o'n i'n fach, roedd gyda fi 2 gi o'r enw Sam a Nell ac un gath grac o'r enw Mush Mush. Roedd hefyd gyda fi pysgodyn aur. Roeddwn ni wedi cael y pysgodyn aur o'r ffair a roedd wedi byw am 18 o flynyddoedd. Rydw i yn mwynhau dysgu yn Ysgol Gymraeg Casnewydd a mae gen i llawer iawn o ffrindiau yn yr ysgol. Hwyl! Blwyddyn 5. Dwi'n gobeithio eich bod chi wedi dod i fy nabod i chydig bach yn well a bod chi wedi dysgu ffeithiau bach gwahanol amdana i. Rydw i yn gyffroes iawn i ddod i'ch nabod chi, fel fi wedi dweud yn barod, a byddai'n edrych ymlaen i'ch croesawu chi i 6 ym mis Medi. Hwyl fawr a mwynhewch eich gwyliau haf.